Por el mismo grupo parlamentario tiene la palabra el señor Butrán Paisa. Ahora que es torna a hablar del defraudador mayor del regne, Juan Carlos I, el regatista, recordaré las seves paraules. Señor Butrán, le pido por favor que continúe en castellano. 350 años de directivas españolas contra la... Señorías, por favor. Silencio. Y continuaba así el discurso, l'hereu de señor, Franco. Señor Butrán, si quiere hacer una cita, sabe perfectamente que la puede hacer, pero el resto, por favor, de la intervención, le pido que la haga en castellano. Gracias. M'agradaria expressar-me en la meva llengua, presidenta, que per això és la meva llengua. Señor Butrán, el reglamento le obliga a usted y a mí exactamente de la misma manera. Y sabe que tenemos que expresarnos en lengua castellana, que es de todos. Deia el discurso del rey. A ningú se'l va obligar mai a parlar en castellà. Señor Butrán, me veo obligada a llamarle a la cuestión y le pido, por favor, que continúe su intervención tal y como se lo he pedido. Van ser els pobles més diversos els que van fer seu per... Señorías, no necesito acompañamiento. Absténganse de dar pataditas, por favor. Señor Butrán, le pido por segunda vez, por favor, que continúe en la lengua castellana para que todos podamos seguir su intervención. Deien que no va a ser una llengua de imposición y sembla... Muy bien, señor Butrán. Señora Bahí, le recuerdo que reglamentariamente también está prohibido tomar imágenes del hemiciclo. Así es que, por favor, le pido que borre aquellas imágenes que estaba tomando hasta ahora. Y, señor Butrán, por tercera vez, le pido que continúe en la lengua castellana y, si no lo hace, tendré que pedirle que abandone la tribuna. A nadie se le obligó nunca a hablar en castellano. Una última recomendación bibliográfica. Muchas gracias, señor Butrán.